fa'awau. Ole papa ele malue lue no olo mawalunga o te sauai mai le malosi ole tamai mai le wawau I le whaawawau e tu mau oe o le papa e le malue lue o olo mawarunga o te sauai mai le marosi o le itamai o uanganga Whamanu mawhawhetai o le atua o le wawau na te o mau oe si ia e lo o leo ma alanga Elele, elele, oe. Alo e mea uma, o au. Sila fia, o umanaju le atua le maunga le atua le vanu mua pea olo lele lele Whamanu mawhawhetai o le atua o le wawau na te o mau oe si ia e lo leo ma'alanga elele elele I oe elele oe o vai whamamau loa lofa la e oe le vi inga mo whapaleina oe le vi inga fio oe le vi inga Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tu maui a te oe le vi inga le whamanu ma le whane tanga I o vai. Le atua Abramo, le atua o Isako, le atua o Ia. Sa male alo male anganga paia. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory, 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 glory.
mau ia te oe lo lava vi inga nei o le whaavau. Tasi mai alo mātou tuma i le polo kalame a lau whana. E whaifua pe a whai au ngomar te inga ne nganga pai. Whamanu ia mai o na o Iesu. Amen, amen, amen. Praise God. Talo fatu swafa man malo Yesu Kristo mtato wali mtato faolo. Ya vi ia lava swafa ole li e pe mtato ye nei tai ao. Muni atu foi pe ngata faila. Amnu ya fo ipenga te whaelangi ia le li maria kepu talofa la whaftai mo le whatalofa ia whaamnu ya tu le atua i le angai mai o le whanau o le atua mo le ainga o le atua ia le li ai fo i talo ia fo i tiu te whaiu ngā ruenga ia whaamnu ya tu le atua i le tai ao pota pena fo inga luenga ia whaamunu ia tu le li ia anga lei fo i le atua li tatou whale walesi ia tu maupea le anga le lei o le atua oi fo i la tou e o alalanga lea whale walesi ma lea whale walesi Aleluia o le whanau o le atua tatou ngā lulu e whatasi au wā tatou matafa ioi Aleluia o le whasoa ina o le whi au mara ngā luenga le atua ia ia le li nei vaenga ale ni ia le li praise God io ole o mai le tusi le a Filipi i le mata upu e wha ia vatu ole aunga atua ole Hallelujah ole whailo e Paulo o le mata upu e tolu ole poto sai a te ue wa lea o ngā ina ua maua keriso vi ia leli ina ua ia te ia keriso Hallelujah vi ia leli te iwa ungatulasi faitau le tutoi o le vaenga le tatou baba ia i le atua Hallelujah ia mtatou fasoa fatasia i whamurianga le atua anga lei mai le usoi i outou whaawa o fatasi mai ia te au i outou baba ai foi ie o saba vali whapea whapei o na whai o i mātou ma faawa o ia te utou o mana onga le mele ia fai o ma faawa o onga be a good model be a good example o le whataita inga oi o le whataita inga o le whataita inga i tātou o mea tātou te tau tālai Hallelujah Make yourself as a doer of God's word. Hallelujah. Le ngata ina tatou tau talai. Follow ai. Whata i ta i eima whaile upura e tatou te whaalonga i ai. Ia ile anga le lei o le atua, ia ile pa ia le atua. Taim tatou whaamalosi, ia mua i whaamalosi le upua le atua, ia te i tatou aile i follow ina. As a good examples. O lona winga tātou te whai atua, re tātou te ola i le upulea. O se mana onga nao le apostolo i le kalesia i Filipi. Hallelujah. Le ausoe ina ia outou whaawa o whaatasi mai ia te au. Ia outou wawa ai fo i e o saawawari whapea whapei o na whai o i mātou mo whaawa o ia te outou. Telefo i tangata la ua ola i le o langa o lea. E tautala i le upu, ola i le upu, whataita i le upu, whinaua i le upu, whamalosia i le upu, ti ngā i lunga le upu, langa le upu,
e tawana uti ngai le upu pe au tau ia ai sian me uti ngai la lau whaatonu mai ai me uti vai vai ai whaatonu mai ai me o te masei ai Hallelujah, tātou te le alo e se le whape a tātou whorafora ina le upo i tātou whaifi au ia tātou tau watu le se men wha alo e se le ole o onga le upo a le ai ole upo le whaatonu o whaatonu i whaatonu uma le kalesia so se tasi e le ai se isi e so lai pe whale i so na whawhia poto poso whawhia i loa tātou i loa male matali tonu o tātou whapere o i tātou o tangata sala e tau tala i fo iris tangata wa ule tangata sala ola o ngare le kalesia ia o tia so faiso o le winga upu o tia so faiso ia e lo whapeane i lo loto malo loto mo tātou loto o i tātou o tangata sala siri ese la vale atua mena ta ole o tia so faiso o lo tātou tau talatu i se tau tinonga i le atua o tātou o tangata sala Hallelujah, fai loa pea, fai mai ai fia muni mai ia te au amolo sa taulo, carry your cross daily, amolo sa taulo yaso faiso, ele fato a, hallelujah, ele tasi si aso e amo ai te mi umar sa taulo ma muni ia Yesu, hallelujah, ne ia ise fa mawalunga yo na manatu, ne ia ise fa mawalunga ile ore ne ila rolangi, ne ia ise fa mawalunga ilo na malosi marona porto. Carry your cross, follow Jesus daily. Rona winga o aso uma tātou te amo ilo tātou sa tātou mare nganga fa maulalu. Hallelujah. E sili e se lava keriso vi ele tua. Tau tele foi leo fo mai paulo e pei foi oi sila e sa vali fa pena pi foi oe. Fa manu via le tua fa tai tele a Hallelujah, upole to tātou te whalongo lo whatau ia te tātou, whatau ia oe, whatau ia te tātou te maralosi ai. Make yourself as a doer of God's word, and make yourself as an example, as a model, as a, hallelujah, a role model of God's word. Ia leli, ina ia pa ia ma malu pele a fionga le atua i le ataimi ma le ataimi. Ia ma whaatele ina le suafa ma malu loro tolau tele o lo tātou watu ai whavau a wā o lo savavali isi e tōtele na o whai atua i ate outou o te toe whai atu ha nei foi maretangi ua lātou whai mō lātou whili le sātauro o keriso Hallelujah ua whai mō lātou lo savavali nisi o lo savavali te lafo mai Awa o lo savali se tōtele na o whai atu ai i ate outou. O te toe whai atu fōi maretangi. Ua lātou whai, hallelujah, lātou whai mo lātou whili le sātau ro keriso. E o tau tau Yesu ai whai ma whili le sātau ro keriso. Ona ele o la wha keriso. E tau tala ele upu. Ai mana oia o atu ai oia o mai ai au pe whapepe. Aia aile ola ina le tangata. Tangata nai whai mona whili le sātau ro keriso. Nā te leo carryinga le sātau ro keriso i aso uma. Ma teimi uma. Aia nāna tau e la unga ia keriso. Ai ola pala. E ese leo la ngala o lato la ia le ta ua o lato. O le whili, whai mo lato whili le sātau ro keriso. Wow. Praise God. Ala mata upu le sātau ro le valea le ie o le malaya. O le mana o le atu, o le utola noa mai. Hallelujah, whala talo watu lau sunga le angelu tau, talo watu le sunga le whatonu. Ia manu ia le neita he au, vi ia le ali I praise God. Anga le lei le atua. Ia le atua. O le malaia, o lola atowi unga lea. O le manaba, o lola atowi atua lea. Tau. O le malaia, o lo lātou I unga lea. O lātou manaba, nā lea aia. O lo lātou watua lea. I ia le. O le malaia, o lo lātou I unga lea. O le manaba, o lo lātou watua lea. O le mea lātou te vivi ai. O le mea e māsi asi ai lea. E loto
ila tau I mea le laulangi. Ngata e lotu atu I mea le laulangi na o mea aia mea aina haru le lotu na o mea aia mea laina sau I mo meo tapu inga. Pe a whaalongo ane o loo whaini mea ai talofa sa mo si fasami. Talofa tina tu mauri whaamaralonga le tu whataili atu eran whaamaralonga mo oe. Fia lava oia I le li. Ha leo tato umo tangata e oti. Tato umo tato wala le tas tato te ui hai. Ai marole onu sa. Tato tuina atu pea oiru mo le li I le unoa. Ilana whaamaralonga mo oe tina. Lava o keriso, whamanui ai, oe whamanui ai au mai tātou umo. Leo o tātou whaalongo, Aleluia Sumariva, o le mālaia o lo lātou I unga lea, o le manawa o lo lātou atua lea, tangata e atua le manawa. E ala na alo e whai loni e le lotu le lotu wa ai tau loni mea ai e whai ale e kāresia. Oka wa ila watu wa talofa, Maretta Crichton, Hawaii. Pi ia le li fa unu atu le ile ainga talo mai Hawaii, celebrated talofa. Pi ia le li fa taimu fa talofa le tai au. Pi ia le li tele nau tangata. E atua. Hallelujah. Praise God. Tangata e whai mo lātou fili keriso. Mea lātou te le wha maoni. Yo I le lotu a mai o le tautatala mui wha pēnā a. Tuso tangata na e whai mo lātou fili keriso. Ko mea te whatino ina o lou fili keriso. Le wha pēa oe le leia oe. A leu whati ate oe. O naua e ta uatua o lou fili keriso. Tanga e te leola aina ke riso I aso uma. E te leola whata I tai e pe o ke riso I le me whina ngalo I ke riso e a on tātou whaia. Praise God. I ia le li. Le u whapea mai. Aleluia. O le mālaia o lo lātou I unga lea. I leu ta umai le I unga. Alu le lotua e se au me whai. Wa tatia mai langa e va tele le ala e tau le malaia. E va piapi le ala e tau le langi langa e tele tangata e tau sinio I mea le tino. Aela I titi tangata e tau sinio I le langi ia pio tato wa ai. Talofa atu ia te on faltua Bretta. Vi ia le li praise God faltua Sarah. Tanielu ia le li ia le ngale o le atua le neita e ao. Whamanu atu I le ainga, praise God, isi le mālaia am. O le mālaia o lo lātou I unga lea, o le manawa o lo lātou atua lea, na o tau mai le I unga. O le mālaia le I unga, a o lo lātou atua e atua le singa a mea ai. Whai lo a mea ai nofo I le alo ai alale o ia tau nalo e whai mei fia au o, papena ista isi, tangata e vai o tau o maina I tangata sa tatou wala aulia po tangata o leo mai a tatou e kalesia. Tu le ava no e mo ai tangata na o lau whaaloalo ma tatou o le whaaloalo no ringo ke riso. Le a whai ngā ai. Ai mana o ai te nofo ai ta whatafa aro na te whai aua mai ai. Hallelujah. O le manaba o lo lato watua lea. Ioe. Ia e avea oel manaba. E te mai manaba, e te mai a ona o mea ai. Tele le tangata ua mamai manaba, mamai vapena. Mea ai. Mawana lo to wha maulalo I le atua. Hallelujah. O le mea la tau te vivi ai. O le mea e masiasi ai. Hallelujah. Vivi ai ai tari e tangata. O le mea vivi ai e masiasi ai. Oka. E loto I lato I mea le larolangi. O le mea winga lato tu mana ia vivi I mai tangata. Ia langona mai tangata. Ia I loa tangata.
ia whaare ine e atu tangata whao le vi inga o le atua. Praise God. E pule luas fulu. A o lo tātou nu moni ua i le langi lea. O lo whātantali mai ai i tātou i le whaola. O lo whātantali mai ai i tātou i le whaola. O le ali o Yesu ke riso lea. Hallelujah. Le whai ato o lo tātou atua. Hallelujah. Hallelujah. Ala ia ke riso Yesu. E tutusa lava mea tātou te whaia. Hallelujah, tātou te tau te talai, ia maseo langa o e ngarue ai. Awane e whaia se mea mare whaa na nā, pe te tango e wha pe whai atu i luma o tangata, ai e se le mele te tamitami ai tu o tātou atua o le anganga. E le wha le tino le tātou atua e wha le anganga. Hallelujah. A o lo tātou nuu moni ua i le langi lea. O lo whatatali mei tātou i le whaola. O Yesu ke riso. Na te liua o tātou nei tino whatau waa. Ia whatatau ilo na tino o malu se vai e. Whatatale mai ke riso mo i tātou. E tangata e ola whapa ia ina. E ola kwa ke riso. Tātou tangata angasala. Pat whaftai a Yesu o le tongi ola wa au mai. Whaftai a Yesu wa lilingi mailo na nganga pa ia e whata ele ai tātou ila na upu. Ia ma tātou waba ai whatasi atua i whaamanu yanga whelanu na nua ia le atua e le masino. Tātou te ola ma waba ai ai. O le langi o lo tātou nu moni lea. Ele se tātou nu nei o nei le tāpena atua i tātou. O lalo nei le tāpena e te ilo le leia le me te nofo ai le langi. E te nofo ai le langi, e te nofo i le manuia o le atua, e te whaia fo i la mea manuia. Hallelujah. Tātou te le tue whaini mea whaale tono, ma e te iro o le mea ana e te nofo ai. A whai te whaia le mea ta o le mui mui, o le mea ana e te nofo ai le mea o i e tangata mui mui, e le alus tangata mui mui i le langi. Na o tangata malaia e o i le mena i e le au mui mui. Hallelujah. A o le langi o lo whatatali mai ai le whaola. O le whatatali mai Yesu i ai tātou. O umana i atu ina mai mea tāpena atu ai lau whai ngā malanga. Mo lewa na lafo mai tupe i atu e whai atu ai au pepa ma whai ai mea uma tāpena ai lau ofu ma tāpena atu ai. Hallelujah. Mai alue whaatau ai se mea ai whapena. Umana whaapoka lame mai e Yesu mea o waile tu spai o i o le upu. Hallelujah, upu tusia le wainu na liutino tangata le upu ale atua. Hallelujah, ole alofa ia te oile alofa atua. A o ia ole atua ele tau ona ia ile atulanga. A le anga ole fina ngalo. Leo keriso. Hallelujah, ia le fatu tusa ila ua male atua. A e sawe maliu, wale maliu li sata ulo. Le talno mali tusile a Filipi. Fa malosi mai e mo i tātou. Ina i o tātou whaia ngā luenga o a mea uma. Te leto e mai paulo o le poto sa o poto ai, o le iloa sa ulo ai. Ota o le la pisi ngā mea i luma o keriso. Nai lo le poto wa e moa mai a keriso. Hallelujah. Gosu tasi. Na te le iua o tātou nei tino whatau wā. Ia re tau talanoanga si tianga. Ia mai le walu si tianga. Whalonga lapa. Ia whatatau ilona tino mamanu. Leo tā tino whatasi ma keriso. Wata te leo ma nei tino nei tino le tā ele. Le te nei tino pepe ma nei tino ioi. Mafu mafanga. Hallelujah. Ele avel nei tino le tino hoti le tino lea. Ai tā pena a to e whafonga mai. Na te li ua o tātou nei tino whatau wā. Hallelujah. Tino ata ata. Tino fia fia. Tino oli oli. Praise God. Tino le vi inga. Tino whaale atua whaale langi. Hallelujah. Na te suia o tātou tino whaale langi le tino whaale langi. E te lea numa sisi tino. A le tino le e te mafuta atua. Tapena la o fa fena e tape fa fena numa le tino. E te tapena i lalo nei le tino na.
E ui tātou sa mali whale tino, e tātou te tau whale anganga. E whale, e tino re tātou tino lea, a lea e tātou te tau ai. A ola te me ta tala e se el tino le ma ave oti, a e tu la i mal tino whale anganga. Wa sau ni e ke riso mo i tātou, vi ia leli. Tino nā tātou te oa i le langi ma mea o iai. Hallelujah. E tu sa ma le mana na te mawhai ai o na whātoila loina o mea uma ia te ia lava. Whātoila lo e ke riso mea uma o whai mea uma ma mea tu waile lo fiona a ao. Wa manu ma lo ke riso. Ma ta opura le whae whapea mai. Ia. Ta penanga o ta penanga re tangata o au ta penanga. Hallelujah o lo walofa atu o lo walofa ane. Hallelujah o le anga le leifa i maitu sia e peru o taulanga whapea e fia ai le atua. Taulanga na e fia ai le atua. Taulanga o lo walofa atu. A ave se mea awarko e kokongia. Hallelujah. Ele ngia utupe, ele ntato utupe. Aya. O le tupe na pe ale tongi e whaupopo sautua fia e ala ese whamanu yanga e au mai e le atua i ate oe. Ni ia le ali. Praise God. O le nei le au soe le umta upu e whale o solo toa nei tae au. O le nei le au soe o te alofa manaunau iai. O lo fia ma lo pale le au pele ia whapea ona tu mau o tō wile ali o lo mana onga le ia tu mau ta tō wile ali tu mau wile ali e iei suinga o le olanga e iei suinga o teimi ia tātou te wai iei me sui hallelujah whafua se ina e vai there are a lot of changes al manga onga e tauna e tu mau stand firm tau tātou tū mau i le ali. E tele suinga. Te arolongo so mai lea bea. Hallelujah. Ia peifo o mātou. Pea se tala whatai tai. Hallelujah. Au whafo mai fo inisio le ekalesia mai pera sepa i tipi e ria le mātou ekalesia. Ele isa mātou polo kala me whape whaia mo le asa ar tau nu umaisi o mātou tama. Ia le whemei e whail mātou ana pongi mai le ono i le ono e se furu aso le pokalame i tutu i le mana fo i mātou te oa i whātas whakaka maanga ia. Mi ia suinga. Hello? E ia suinga. Ia le atua. E ke ile ka le se le wala awa kwele i o mai nānei. A le wala o to ana pongi tangata uma. Tatala mali tatou ana pongi i nei. Tatou te a ai whātas i nei pia umara sauninga. I ia le ali. Rono winga e whaile po le ia ni polo kalame o saumata mā. Nā nei o tae au i le ia na mālo lole le astona i me le sato e alu atu i le songa fua ma le vai aso na. Vi ia le ali wha au au atua i e tau i lesi as whareidi. Ia vi ia le atua. Hallelujah. Suinga e mātou tele i mawhaufu. Aia, ia e loa e tele suinga e o mai. Hallelujah. Ia tu mau i le li. Tato o il teimio swinga o mea te ia ua. Te ia pe teru le whaiato Yesu. Ia il te leto e whangota. Te leto e alu e whangota. Le teimi nei. O le ala tato o ale sa whangota. Hello? Wa alu e tala i e sa whangota. E le masan swinga o le olanga. Na abe ne mia le tautu waina i le tupu. A le suinga o lona o langa lele wa sui atu ai. Sa alu e ati pa Jerusalem o le fe auna mo moli lona loto i le tangi o lona loto mafaufau i lona nuu. A e te e watu ua e le anganga i lona loto. O ia tangata awha i wa o mai nei whaalongo i ate ia. O le nofo i le i se nofoanga atonu e lofangia e le atua. Na lofangi o mea uma Yesu inga o mea mai le atua. Hallelujah. Praise God.
te le tu mau pelti a ko te o ela e o te fa malo sina nei ai te fai mai solo ke le ka penga se na fa punga se le fa punga mo ele ta pena ia so uma ta pena ia so uma ta pena i te mi uma ai le fa pe o to ave no fa te oi praise God mai tala le sfai au ina ula unga i lower heart not inai no ula unga inai taita e nga mungu nga o le lo kongu menga fai la unga ai fa mai tala le fai au mai fa tau to e filo ia fiu ngalo ia tau fai au pero va tu la le te le ta o tu le nu sa o le kalesia praise God ave mai tala le fai au so le fa ta o vi fai au le mai fa tai ile atu wa fava ia so talu no sa mo sole o te fa to auto e mo le vi inga so le fa no le kala le fa au fa le ki ofa mai Yesu ia ni ko te mo le fa au ke le lo me ke alu ke le lo me fa ia le atu suinga le tala no atu ai hallelujah ala to ni usira atu le lo vi po mai fatto ato e vivi ia le vai fa qua e vai cala fe o in fa se lo ngai lo forsa fa qua vivi lo ngele se lo ko le ai fa pete fa tanchare to o ni si le fa ia le porto tanga ta so i lo porto la le to mai paulo masila e se ale la poco ala fa lo inga le vivi ma le per far pui che lo che le ngo kanga ngai nga ainga che le sai ki anga ngai ake oi aya malepe la lo fare pui o ame o pui ai tatu me malepe la lo le vi inga o le atua ai sau tu ai pia vo mai ele o tau atu al fai pia la ftai o mato e filo i ma se uso fiu le atu ma vo foco fe men ma per termina alo te ma vo po fele io fo mai na te lo a u io le sabato ai sau le tala ia la ngai le o se u la le ata tale la nga o te vi o mea uma o te alu iai. Hallelujah, ulo inga o le kalesia Pentecosto po le kalesia fa e tato vi inga e tato te aleluia. Te vivia o siva. Ai o te le siva foi tono lo te iti walingi siva fa pea. Ia le tua, praise God, tai lawa e lau sunga le angiru tau, nga. Arwenga le anga te apolo ma le pila lo le vi inga alo to ato so le fa mai ele I fa to ato e vi ia le fa pel fa lo le wo lo le fa se lo ngaio I fa sa fa to ata un menga le vi inga a lo fa le yo pese ia fa ile lo hallelujah to no lo potu la te no ia le e swinga o me uma fa tali swinga I swinga o te faitio ia ile anga o te mui te le asuinga na o mai ile ainga o le atua ai se ala sa ule atua e sui mai te le o teimi po e tapena po e sauni po tatou tapena pena hallelujah ia le tatou o mai ia la o e tatou talanoanga ilalo hallelujah mai Paulo mata o pe fatu sa Filipe o le nei o soe o e o te alofa manau iai o lo fia ma lo pale le au pele ia whapea o na tū mau o tau le ali o mana o ngai a tū mau na ngai tele swinga e o mai aia ai whale tū mau ilis tangata ia peila o le wala au atu le wala au nei le kare sia e whaisinga umel mato po kalamenei a ale preta via le ia wala te iwe I stato por kalame misi o le mato te mafuta matama e fo I mea mate mau te whaungaina e mato te anga ia tuai ia vi ia le li ale ia swing o tato por kalame ne isu ia tato por kalame ele fia sisi hallelujah ne ile fai tato ai mai chelo so ko nganga file ai mai ngori ai hallelujah o alwa to le mai no alwa to ai te ua mo le tala fe ngai mal pokala me ua hallelujah ia esa ole ia tanga tal te mina ia malista mi
Praise God. Vi ia le li ia le fo se pe fo por kalami sa ulunga le. Il tato officer autu e ta se fiu e fatal tali o le o le taimi na point e ka kero. Ana tate vai ato la e sa u alfa manosia. Ai se los ni meleanga. Hallelujah. O le ele se meleanga na per fatto Yesu inga ele sui o la te no pono fa fata tali fa fata ina to ina ia fata se e foi me umi ai foi ia o polo kala me la fata li mai stanga ai oni o tato tu o se taimi hallelujah o tato o me sir si ma le to ba leva na ta pena o tanga ta pena hallelujah praise God ai le angale ia le fai mai ia samo si sami ta pena sustain ia ole te no ala fai ale le ba ia le maluta e apo le alpo kala me la wole ia vi ia le atua pe foi la na oso fa fose ia tu isa por kala me stain ia ta pena la ngo ia swingo me ia u te no ia mtap wa la ngole upo le atua la ele se upo preta ole upo ale atua ele oni io e po atu la uma e fes ia ta pena awone ye sei ta awone langa le tato te lunga le fasoa ta pena foi awone I fa praise God po le alo taimi ia vi ia leli ia fata tali atua ile auso wa to foi wa fo mai le anga me na to ina le wa new ia to fi fa longo fo ina to ina vi ia leli ele ngata foi lo tato wa inga ss va ia to I fa manu yanga le atua ia leli e suinga o mea a saula suinga a tato te lo tapena lo wainga ua tato ia I taimi o suinga e sui mai a ele atua polo kalame ina ia tapena ai o e tapena ai o e tapena ia o tapena le whana o le atua le atali I male a fine I le ataimi male ataimi o te ai o ia tu ia evotia o te ai o ia tu fo ia senaturi ia tasi lo la ua manatu I le ali ia o koi o lo makua ia o lo matua whaavevesi e kalesia ia tau whaavevesi langa te le alo matua e whaavevesi e kalesia ono mele ole hallelujah ole mana oa ia e sa oa ia ia tolo matua ia tolua o evotia ma senturi tele na ino matutua whaavevesi hallelujah ele pe o sami la tol tangata manos talofa hallelujah le pe o tala le lei se fa fine au le lei ma se fine so o alo na au lana mio ilo na au le lei le pe o le tamale o le batulua ta amale le batulua hallelujah praise God ia le li ole tina fa pe e votia ma senturi ia tasi o la ua manatu lona winga e pe ia o la ua o saul manga ko le lua ko le manga ko le e pe ia o la ua mal pule lok talo fatu lo sunga le au na le atua tamo le matu lua vi ia le li praise God hallelujah io ia tatu ta pena vi ia le li praise God mi e pila o tangata nei tangata whaavevesi ia e ta pena ia i tangata whaavevesi ia I tangata e o mai e serfa ingo lato tala e I tangata e serfa ingo lato saunoanga aia ta pena I suinga e o mai to tonu o le kalesia hallelujah o te whato ngātu fo ia te oelo o fisosoani wha maoni ia e fisosoani ia te ila ua o e na fina u fatasi ma u ile tala lelei atoa makele mene manisi uma e na ngā lue fatasi ma u ua ile tusi o le ola o lato ingoa ioe fisosoani ia vai o le mana o ngale ia maina I tangata e fisosoani siri o le nganga pa ia hallelujah o le nganga pa ia lo tatou fisosoani si talo le nganga pa ia lo fatangata nae fale tonu e serfa ingoa lato e fa pena fo le mato e kalesia o mais tangata hallelujah e serfinga o lato tala e serfinga o lato wolanga ia Yesu inga ma ia Yesu inga o mea uma o tato o le teimi o suinga ai sea o mai teimi a fai tato te atu fisui ia I mai tau o val manu lufo ia auto e ta fei o mato isu
o mato wisu I Samoa o malulu fo I Samoa nei haleluia ai lo swinga I lo le af mafanga afuri afanga e te mi ole tau tau malulu afule I af malulu haleluia talo fa male lo sa malo le soifua le ai me Hawaii fa tai talo vi ele li praise God ia tatou sauni uni uma I tangata uma tā pena I tangata uma sauma mata fa a ia I lo fo I pa ia to ile pa ia tangata fa mafana ia leli ia o toko oli leli ele au no o te fa ia to ia o toko oli o swinga o le olanga ia tupu ale oli pa ia be o tangata e feilo ia to olo ia ele oli pa ia o le atu e tau aveina le oli o le atu ele au no amene ina ia ele manuia o le atu I lunga o le kalesia le ngata I le olo wainga mai se foi tau mai o le fala vela ve tau mai lo watali o fea tau mai ai ia e oli swinga e o mai ia leli praise God ia o la fana no atu e o e wala inisi mato ainga ai a o nei sole a o e mata la kapila I lunga o le amarko li sia ta alo male angu masawa o ia po sia o ngai pone o malo le au se o watari ai la kaka ai kaka ka mai la fiafi ala lo le ia o le nei fai fiau o mai fai sei puti mo asole ia nga e tato wa I swinga ese hallelujah fo I temi o lo mimita il to mai titi le la kunga nga mika ku ima mika o ele kala le o flakapi le kala ia se vai falua ia I lunga le kamba se vai la kapi ia io lo vingo o fa posteli nga luma ia curioso ka vale fe io fa penale winga o tato fa auto tato va I swinga o mai ia I tono tato fa nau ia I tono fu ia vi ia le mana io la o fa ila to e mata I talonga ale aluma lona mafofau ia kako ko le aluma se mafofau ia saulo e itai aua ia tu uma maole le sila ia o mai loa sau foi mato te itai ia o ma ale ila o mato la e ta penale kalesia au mai tu peta o sel fifia a faila inel vai itai o le wi el pokala o ngol lentangata fa tau e faise sana me tau ai mauti ai te mi vai asa miska se mi ka ko falawa ke le manga tau yo tato le mana o ara fai bai fai au swinga eso ia mai lo foi lo batolinga e si mal ka balo saka yo ba fa ka wis ma o mas mato foi la utusi le mato te ma futa ine fai mel mato ma tolinga e si sali le popo mai mako so sisi mu yo fua mo mana mi vai foi le be yo pe ola ko o morning tea ali a boletina ia pa boletina la mana oile ia tama yo o tu ui ni mato wo atu ai ia le ia ilo no fia ia le tu pe no fatu alo to male o sau fe ile por kalame ia le pala au le kalesia da pota pena mai e tala le ana pongi ka ia le tu ia ele fa pela asuia tu fa pela ai alu ai sa mo me pe ke sa anga ponga lo la ke malo sa ai le so akoa ia suiga ta pena ia suiga ia ba me tu pu mai le tsai be se vol mana yo le au tu ta to le wa e pe se ta tangata ia fa ula mai le kalesia ia o to oli le au no o te fa ya tu ia o to oli te le swinga ale la bala la ta pena ina I swinga o mai te le oli e te alu ese mole upo le atu ale a olo talia o swinga o atu haleluia len fa pe o na fa mai fa te lu o te lo fa ta wala to fi ba tu nu le ti io swinga mena mo foi ale que fia que cavale le que lo fio e fa ka o mai le ki mai fia o ko ka ulanga
Alo fa so tu nuliti vai swinga nei misia te oi. Vai swinga o me uma. Hallelujah. Ya bare sa asabosifo asami healthy food. Ia na fai do le bako. Ala fai fia o si vai na. E tau sabe o vatua tisa. O le te mafo fau. O le o mo fa pokala me fo ele kale sia o la o le kale si fo ele te utu pe male. So me se kupi o le o me fai fia. Ia. E ta taulana matou o e ai ya le o fai me fata unha fua fata unha fua mo ma fe yes ya mai ga o le popo ma le popo sole yo matou tari e a fai ya swinga na vi ya le tate na no tau ya avelta i o se fale inga mo fa ma se me ai le e ton fa ya sa ele manga o ia le ole faali oli ele uno o swinga yo mai oli ele uno praise God yo to ya iloa lo o to wanga malu e tangata umalava ua lata mai le hallelujah ya tata oli le fia ile o foi super no fa ya swinga ilu al pokala me o tu le sia sole la tu stato pol kalam ia to lo le vesi le pisile nat vesi a le pisile le tato office sa moni longo tu fo ia e tato ia le fa pena la vol tu langa ia mowel tanga tale toa praise God to a fi mali e malfia awana I popole o to wi se metasi na ia failo atu o to manao I mea umalava ile atua ile tatalo male fatonga atoa male faftai tatalo fatonga male faftai awa tato te pole ai ta ile atua mana onga o tato loto o swinga tatalo fatonga male faftai tato faftai atu ile atua no le ola male malos faftai ile atua hallelujah e oso pe ale laile ia lolua ele se la hallelujah tato faftai ile atua ele alolua fa pe wale ise wana ole po al mele wei wana ole awa ele se po I ele le me hallelujah tato faftai ile atua me uma wa awina mai ele atua fa ne o tato loto hallelujah fa ibule mulmuri o le manuia fo'i mai le atua o lo silsilava I mea uma e manatu I ai. E leo ina ai o outou loto atoa mo o outou mafau ia ke riso I Yesu. Le lofa mai le atua to e afama. O le manuia fo'i mai le atua o lo silsili lava I mea uma e manatu I ai. O ani mea o tatou manatu I ai o tatou whaalonga I mea silsili mai le atua. Hallelujah. Leo ina ai mea uma. Hallelujah, praise God. E leo ina I o tou loto a toa ma o tou mafau fau ia ke riso Yesu. Ina ia tonu pea, ia sao pea, ia manuia pea o tatou mafau fau ileli. I tatalo whaatonga male anapongi. Hallelujah. Tatalo whaatonga male anapongi. Vi ia leli o kase aurele isori. Praise God. Ia ipea ile atua le vi inga, ia ile atua le wha manu, ma le wha anetanga. Hallelujah. Loto whaftai. Ina ia tafe mai le manuia o le atua. Ia suinga a inga o le atua le nita eao, ia wa ai suinga o le ao atu fo ile a inga le nita eao. Ele na tatalondoi suinga, ai te le talia suinga e o mai. Le na tu e te lua o marti a kono I fea, ia le ma te lua o malfaifi au, wa le uto e sui malfaifi au. Ua ele alu, ai o ana ola o monon to lua e o male o a le o kolopu le o ai o male ti akono pa pe na swinga amene I ia leli e ia swinga me o mo fata tali fu tato mo le mata ala swinga hallelujah e fata li atu le ti akono o le sa o sa no alon to lua praise ka sa mo le fe au mo le lo to la e
fatanga mai oi tau mai ola mai wa te na tato fo mai ola mai ai fatanga mai tato wo ese male tulanga ai tato wa wa ia tu ile tu mana fo swing o me ume tato no fo saun ia hallelujah praise God swing o me uma ia mata ala ia swing o me uma pe on foi mai ia polo tau tu na ma o to fo fine ia to lua hallelujah o avatia male fine o se metuli o fafine nei tau tala tele tono le kalesia fa tupu vesi tono le kalesia. There are so many troublemakers inside the church, but you have to be careful. Hallelujah matala ye ile ngalele o le atua mo oe moa o mai tato umalava ile nei taiao. Hallelujah ya velo le fa infalo fa angato le tato sama epicopa bishop Elia Tavai Yolo mato mafuta nei teimiole. Hallelujah le masina la mtanga le masina o Januari o Julai ono nisi o fuafuanga ile kalesia. Hallelujah ya teimi sui aiwa e latua esele. Hallelujah le mea wala une au ia toa fi mali awani e vivesi le anga e vivesi e tupo isfala velave ia te oe. Tama faftai o Yesu ke riso mea uma wa ia o ina mai a te matou suinga o mea uma. Hallelujah. Tele me sui el tangata. Yesu lava na ia suia mea tele. Le avea o to ina o matai o le ao la fonga. Levi e fai maso. E safia fia levi ile nga oi ai tutonu. Hallelujah. Ma ame tupe a tangata il pe o na oa o mai. Aya na sui e Yesu. Suinga o mea uma waleto e waleto e tama ave tupe, waleto e tama fa tele tupe a tangata i lato la fonga, wale tama lima tango vale, a wasuia o ia o le so o e moli, masava vale ma keriso. Vi ia le atua swinga o mea uma, ia ma wae au mai mo i matou, a o matou ia ile nei vaita, walofa swinga le nei tai ao, hallelujah, a o ia ile ka le sia mo utangata anga i atu i lunga le ala, fe soa mai angalele mai la wofio e ala ya ke riso Yesu le aunga o mea uma matou te whaia hallelujah vi ia lo suafa amen e ma amen e whamunia le atu isio tatou a inga le nei te awa tai mo wha manuianga a whailoa e le ta sumalua pe a tala whea ngai ai ale a ngai atu ia olo pisi la wa tatou a inga no Yesu amen